Við erum hérna með Guðmund Pétursson, tónlistamann og gítarleikara og við erum hérna með fullt af skemmtilegu stöfi frá hljóðfrósinu. Gummi, hvað erum við með? Já, við erum með nokkra pétala hérna og það til dæmis þessi vibrató, shaker vibrató frá DC Electronic. Svo erum við með hinn sögulega Ibanez drive pedal tube screener í tveim útgáfum. Þetta svona það sem við ætlum að skoða. Og það fleira hérna úr hljóðfrósinu. Það til dæmis T-Rex Alberta pedal sem ég nota mikið og gamalt delay frá TC Electronic. Svo erum við líka hérna með handvíraðan Custom Shop Fender gítarmagnara sem að var nú úr hljóðfrósinu. Þeir kostar svolítið peninga og eru betri en aðri magnarar. Þeir eru gerðir eftir magnurum eins og þeir voru á sjötta áratugnum. Og það heyrist ansi mikið í svona magnara, sérstaklega þegar hann heitur. En það aldrei háað í honum. Það alltaf gríðarlega tóngæði sem að svífa loftið. Og svo hérna mikrafón sem að ég nota mikið. Þetta AEA. Ribbon mikrofón og hann einmitt ólíkt mörgum ribbon mikrofónum að þolur hann mikinn háað á keislu og þess vegna þetta stilla honum upp beint fyrir framan gítarmagnara. Og við ætlum að skoða þessa pedala. Já, hérna, já, þessa þrjá hér. Þessa þrjá hérna. Já. Og það fyrsta nefna þennan shaker hérna, appelsinu gullur pedal og þetta sem sagt vibrató. Og hvað svona, hvað geta menn gert með þessu? Menn geta látið tónin sveiflast til og frá í tónhæð. Menn rugla oft saman tremolo og vibrató. Tremolo þegar sem sagt styrkurinn fer inn og út svona eins og svona en vibrató meira eins og ég var að spila með sveif þannig að svona hljómar þetta án vibratós en sjáum hvað gerist ef við stígum á pedal kemur svona sveifla og það sem hægt að gera á þennan pedal að það að hafa sveifluna djúpa eða grunna herða honi og hann að hraða og djúpa og síðan annað á þessum pedalers tóntaki. Það nú ekki oft á svona pedalum. Við fáum svona mjúkt sound og skrúum upp tóninn. Skýrt sound. Það sem skemmtilegt við að pedal það að það hægt að stilla hann þannig að ég get stíið á hann og þá kemur vibratóið en annars ekki. Sem þýðir það ef ég var að spila að þá get ég ákveðið að allt í einu komið vibrató og síðan ekkert vibrató. Þá get ég gert eitthvað þeir svo. Þetta er nice stuff. Hérna, hvað svona, ef við berum þennan hérna, saman við, já, shakerinn, við einhvern annan svona álíka, hvað hefur þessi hérna, að þínu mati, hvað hefur þessi fram yfir aðra?
Yfir þá vibrato pedala sem ég hef kynnst þá hefur hann til dæmis þennan fítur sem ég var að sýna að ég get stíið á hann og þá vibra hann og síðan slepp ég. Annað sem hann hefur sem að þessir TC Electronic pedalar að gera núna það það sem kallast tone print. Það stilling í miðjunni. Þú sé hvað gerist ef ég setja á hana. Þarna flækist hljómurinn eitthvað, sveiflan verður eitthvað flóknari, heldur hann bara svona fram og tilbaka. Og það sem sagt að tengja þessa pedala í tölvu með USB-snúru. Og þá færðu upp á skjá svona alls konar stillingamöguleika. Miklu fleiri á pedalunum sjálfum. Og svo getur þú fengið einhvers konar stillingar sem að einhverir stórmerkilegi menn út í heimi eru búin að búa til fyrir þig. Og settar í ný og þá settur á tone print stillinguna og þá færðu það sound. Og getur þú kannski, getur þú sjálfur fykta eitthvað við, til dæmis ef þú vildir breyta hljóðunum sjálfur inn í þessu forritið? Já. Það það sem hægt að gera á þessu, að þú getur fengið upp fleiri stillingar en á pedalum sjálfum. Og þetta er ekkit... Dælir því inn í pedalinn og þá alltaf þegar þú setur á þessa tone print stillingu og þá ertu komið það samt. Og þetta er eitthvað sem TC Electronic eru bara með? Eða er einhver aðri með þetta, veistu það? Ég þekki það ekki, en þetta eru einu pedalanir sem að ég hef séð á markanum allan í Reykjavík sem að eru með þennan fítis ok, og meina mælur með þessu, stjörningjöf 1.5 þetta vibrató ja. Ég myndi segja að þetta vibrató fái 4.7 það nú ágætt sengun en hérna ok, ef við færum okkur hérna yfir í þennan Cube Screamerin númer 1 hérna Segðu okkur aðeins frá honum. Ég þarf eiginlega að segja bara frá báðum Tube Screamerin honum. Tube Screamerin pedal sem að ég hef nú ekki beinleins verið að nota mikið sjálfur en hérna gefst núna færi á að prófa þessa pedala svona. Ég hef nú prófað þetta áður og þetta eru náttúrulega klassik. Margir vini mínu og kollegar eru með þetta og þetta svona pedal frá 9. áratugnum og verð sögulegur. Margir gítarleikarar nota þetta og sennilega frá þessu fyrirtæki Ibanez þetta þeirra langfrægasti og merkilegasti pedal. Ég með tvær útgáfur á þessu pedal og aðal munurinn, allavega til að byrja með, sá að önnur útgáfan helmingi dýra en hinn. Það sem sagt þessi dökki hérna og það vegna þess að hann handvíruðar. Þeir heita Tube Screamer 808 og þessi heitir H2F. Hinn þessi bara venjulegi sem á markaði, kallaður Overdrive Pro. Og ef við stígum á þennan hérna Overdrive Pro og slá hljóm. Auki dræfið á þessu og tóninn. Svo gerum við það sama við hinn. Aukum dræfið og tóninn. Nú eru hver að dæma fyrir sig hvort að það einhver munur á þessu hljóði, það ekki heyranlegu munur í þessu samhengi. Ég hef þá tilfinninguna að þessi handvíraði sé eitthvað svona mýgri og feitari. En hvort að það placebo-effekt eða ekki, get ég ekki alveg fullt Hann svona úr, hann þyngri og hann er úr svona, hann hefur yfir sér rússneskara yfirbræð.
og hérna hann hefur eflaust hærri kúlfaktor en hinn. En mér sýnist að hinn sé, þar að segja þessi venjulegi, hann sé nú bara ágætis fjárfesting. Og já, ég get ekki sagt það í fljótu bræði að það sé mikill munur á þeim. Þessi græni, hérna, ljósgræni, hann er, það er ódýrari típan. Það er ódýrari típan, já, hinn er þessi já, dýra. Já, hinn er þessi dýra. Sem að kemur í svona stórum málumkassa. Ekki það verra. En hérna, stjörnugjöf þetta, hvað situr á þetta? Upp í fimm. Upp í fimm. Erfitt að segja maður. Það mjög erfitt að segja. Ég held að maður ýmsu góðu vanur. Það til að með þessi stórkostlegi Alberta pedal sem ég nota lengi sem að er leitnin úr hljóðfrósinu. Tube Screamerinn er á mjög svipuðum stað og hérna ég held að þú fáir ekkert neinn mörg mikið betri drive en þetta er alltaf smekksatriði. Ég myndi gefa Tube Screamerinnum 3,9. 3,9, ok. Það er heldur ekki mjög slæm einhvern. Já og svo hérna erum við með... Þetta hérna gamla reverbið þitt frá TC Electronic. D-leið, fyrir geðu, D-leið. Ertu búin að nota þetta lengi eða? Já, ég held að ég búin að nota þetta síðan þetta kom markað. Hvernig var það? Ég man það ekki. En, það er svo langt síðan. Já, en í gítarblöðum sem að ég rakst nú á fyrir tilhulun, ég les þau nú ekki lengi en þess að þau eru yfirlega full af hérna einhverju tónlistarefni sem merkt með tölum á strengi en alltaf hana mér skilst að einhvert árið hafi þetta nú verið pedalin sem að vann hafi vinningin hvort það var bara sem besti pedalin ef ekki þá sem besta dýleið árið sem hann kom á markað þannig að það hefur ekkert úrelst í þessu pedalborði. Nei, þetta hefur semst elst vel. Já, já. Og hérna, að því þú varst að tala hérna magnaræðin, mér langaði bara að spyrra, þetta Ribbon, hérna, mækinn eða ekki? Jú, jú. Þetta AEA mikrofón sem eru mjög svona þekktir í allan að gera þessa klassísku Ribbon mikrofóna. Þeir eru til dæmis framlega stóra göltin sem að þú sérð á gömlum myndum til þess að Frank Sinatra og það var nú tekin upp ein plata á Íslandi innvörðu á eitt svoleiðis mikrofón. Manstu hvaða plata það var? Plata með Sigur Guðvinsinni sem ég hétt oft spurði mömmu með strengja sveitt brassi og öðru inn í einu rými og þetta er sem sagt bara þetta er eitthvað lítill bróður þess mikrofóns. Þannig að þetta er svona, þessi stóri AEA göldur, það fyrir eftir tímabil og þú ýmist sérð hann eða U47 telefunkunin eða þú kemur aðeins nær í tíma. Já. En hérna, ok, eigum að fá smá sesjón, allra að sína okkur aðeins svona, spila smá sesjón með bæði hérna shakernum og tube screamernum og hérna delayinu, svona upp á demonstration, tjekkum því.